Степан Максимович Аржаков бүлүү коракка сетинне 10 күнүгер тыгынча агысүйс 99 сыллаакка төрөбүтэ. Бүлүү приходун училищетигер үйренмите. Бүлүүгө начальное училищени битербите. Тыгынча 915 сыллаакка Жокускайга учутал семинариятигер үйрене кийипите. Семинарияга үйренер сылларыгар Максим Кирович Аммосовы, Степан Васильевич Васильевы, Исидор Никифорович Бараховы, Платон Алексеевич Оюнскайы, онна да атыттары кытта бессиспит. Муньяхтарга митиннерге сылжар болбуда. Келин Яков Михайлович Свердлов атынан Коммунист университетигар, онна Алексей Иванович Ирыков атынан Промышленность экономика институтугар үйренмите. Москвага наркомнатская үлери сылжыбыт. Оюнскайдын онна да атыттары кытта Декларация прав и обязанностей трудящихся Якутской АССР сурылбыда. Бу документ сүді политической, онна правовой солталақ эте. Тыгынча 905 сыллаққа Степан Максимович Аржаков этитинен наркомнац ихинен сақа салата тергилибите. Төрәбит сақатын сере автономный республика бодарыгар аң бастықыннан эти келдербите. Кретен билигин сахабыт дойдута, күннете күйгүрен сайдара. Көңүлү көрсүбүт саргылап нурута,
kelep kem keskilin aysara. Almasty tırımna, kömüstü külümne Saham Respublikata. Kıyından kaddıla indiki çömçüler Saham Respublikata.